Me a ungil tia el sils el mo er a rokui el chad el kuk sorir el tune in el mer tia tokubets el program er a TMC el kirel tia el tekingir a senior citizens. Me ng mlo sebechel a other day, kede olekoi er kau el uasei me a lechub a Noah er a Secharaimul me a Moses. Ng mla er ngii a meeting er a remechuodel, tirke el rokui el retirees, ng mla er ngii er a Ngarachamayong er a bekord el eru el sandei er a mla me mong. Luluuchais er a rokui el mechuodel me a rokui el chad er a Belau el uasei aika el udoud er a pension plan. A uriul er a lerellii el mo llach a President Salii el me lmuut er chelechang, aike el rokui el ochur me a cheldecheduch el ulekiulel a dirkak a ta el mekedmokl el oltirakl a llach. Me a le uaisei, se er a lengar er ngii a cheldecheduch er tia el mlo merek el meeting er a remechuodel me a rechad er a pension plan, e a udoud a mla mo 25 el miliol. E a doltirakl er a cheldecheduch e ng bek el rak el sel lorous a ududir a tirke el rokui el retirees, e totobed a 3 el miliol er aike el 25 el miliol. Me a ldengar se kid el ochur er a next el 10 el rak a mla mo diak tia el udoud. 5 el rak. 5 el rak. E a rechad er a, diak di le bo er tirka el retirees. Tirke el omelechang a ududir er chelechang. Aika el ududir el mo chelechang me a ngesonges er aike el lolai a retirees, me a lsekum ng ke mo retire er a 2030, e ng diak a ududem. Sei kid, 2027, 2026, e ng mla mo diak a ududem a lak bo derurt el kirel. Me ng mlo sebechel tia el blai el okerir a Secharaimul me a Ngirmang el mei e ng mlim a rengmam el omdasu el uasei ng diak el sebeched er a kabelment el rullii a tekoi e diak lotireklii me a chelebuul el Belau a ua dechelebangel er ngii. Sel domes er a ochur e ng tia el udoud el mo er a remechuodel er a chelsel a ta el rak a ngar er a 10 el miliol. E a domechur a bo lak a 10 el miliol er a delongeled e ng klou el chelebuul. Kmal klou, klou el chelebuul. Me ng mla er ngii a kora meeting me a cheldecheduch me a uldasu el uasei tia kede mo mekerang er ngii. Me ng ngar er ngii a kora ta er a telengtengil a uldasu el bla lekedmeklii a remechuodel. Me ak mo ongtir a Moses me a Secharaimul me te mo smodii. Le ng klou a belkul el derurt er ngii er chelechang le ng ak di meskemiu a kekerei el history. Ng mlo er ngii a meeting, e chelechang ng ngar er ngii a supplemental budget er a kabelment er a Belau. E a tia el cheldecheduch er a remechuodel me a retirees a diak el part er a agenda er a kabelment er a Belau. Sel obo er sel supplemental budget e ng diak lultuil er ngii, me a obo er tia el mlo merek el budget e ng diak lultuil er ngii, me a obo er tia el merael mei el budget me ng diak lultuil er ngii. Uaisei tia. Me a lak bo derurt er ngii e ng ua dechelebangel er a mars el di led e di domes er ngii bo lorechorech, e kid a chad er a Belau a rubak me a klou el chad me ng kired el mo remurt er ngii. Sei a kora ua el cheldecheduch el ki mo remurt er ngii er chelechang. Me a le uaisei e ka me, e kungtir a Moses me bo lechederderii a ureor el dulemuchel er ngii. E bo lechiuii tia el ureor er a Secharaimul el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kom kmal mesaul el mo sebechir el tune in e ki oumera se tia klou a belkul a uchul me di melengel a taem me aki oltoir er ngii. Me a olkiung el eko er kau, Ngirmang. Me a kmal mesaul e kora idung e kau kumes er kau ke dirrek el ta er a retiree, me tia sel lemad me kau me ke dirrek el ua tirke el ta el telael me a eua el ta el telael. Uaisei. A udoud el mo er tir. E ua ikel bla molekoi a sel ta el rak a record el mo er a rechad er a board er a retirees sel meeting el mla er ngii. A uasei a sel ta el rak ng 7 el miliol a rechad er tirke el ngar er a loureor er chelechang, e kmal ngar er a edei el telael a oltobed er ngii el mo er tia el system, tia el, se ng toltobed er a 6 el basent a ududir, e a kabelment a 6 el basent el mo dmak, 12%. E sei kid sel mo modak e ng 7 el miliol. E sel kuk tuobed el mo er a retirees a 10 el miliol. Ngar er ngii sel 3 el miliol el bek el rak el di lorael, di merael el mo er bab. Me ng ngar er ngii sel udoud el ngii el lolia er a investment er a Merikel, el mle okoam 2 el miliol, el se er a 2007. E se a bo start el melasem er ngii el mo mong, el me lmuut er chelechang, e ng 25 el miliol. Me a ikel merek, me a lsekum kede melemolem el melasem er ngii, e te mo er a rechad er a board el uasei, ng sel a eua el mo er a eim el rak, e ng mo diak. Me tia el system a stop, tia el mo diak a udoud. Me sei kid a telbiil, sei kid el mla er ngii el klou el meeting, me ng betok a rechad el mla er sei, el ultuil a uldesuir, a rechad er a board el ultuil a uldesuir, e mlo betok el uasei tia el program er se er a lomuchel er a 1987. E a 1988, e a bebil er a kelulau a mle kirel el loia 5 el dart el telael el kluk el mo er ngii, e a 1989, e kirel el loia 2 el dart el telael. E mle kirel el omelechang a udoud er seikid el mei, e diak lolechang. Dirkak a ta el lolechang. Dirkak a ta el lolechang. Ngar er ngii a taem el sel Joshua Koshiba me a Senator Tutak, mo sebechir el kuk lmuut el mo er a udoud el lolechang, e merekong e merechang, se er a uchei er a lorael a President Remengesau, ngar er ngii a udoud el lilechang el bebil. Di me lmuut er chelechang, a ikid el betok el rak el ngar er a 55 el diak lolechang, e seikid a uchul me chelechang uaisei. Tia kid el chelechang a miltib er sel meeting el mla er ngii er a Maiong a dilu el uasei, mo er ngii a uldasu el tilobed er tirke el mla er sei, uasei, mo er ngii a kekerei el chelechad, e tia kid el mo remurt el kirel a uasei ng mekerang e kede osiseb a udoud, e merekong tirka el chad el oumerang er tia el ureor, a Olbiil er a Kelulau, tir a oltobed a llach, oltobed a udoud, el mo sebechir el locha. Ng merael a babier, tia kid el babier a mle kmo klongit, tia kmal di ongit. El mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a mo er a president, el uasei, msiik a llechulel tiang, e me kom msiik a udoud el mo ungil er aikang, le lak e ng mad. E chelechang, taem e kede medengei el uasei ng ngar er ngii a ongdibel, e chelechang ng ngar er ngii el mo lmuut er a 4 el kebesengil a buil, sel session er a Olbiil er a Kelulau. El mo dars aika el mong, e merekong, me sei kuk meklii tirka el olab a klisiich, me a ngerachel, e tia a ngerchelir. Me di kuk sei kid e merekong, e ngka el rubak a betok a diall, kesaul me a ngelsuul me a, ka di ngkang a retiree, e ngerachel sel lebo er a retirees, me ki kora ngii er ngii el uasei, ka bo mteruul er chelechang e dongetakl er tia, e dongedmokl er tia el babier el uasei se me a saing e dars el mo tirka el me a rengeleked me tirka el omtechei er kid el ngar er a Olbiil er a Kelulau me a president, bo lsebechir el kuk meklii. Ka bo msodii tia kid el ongit. Mesulang e Moses, e ak di tokubets el mereng a sulel a Mister Joel el mo sebechel el odersii tia el station er ngii el mei er kid, me kede mechisii el mo er a rokui el chad el melai a pension, me a rokui el chad el melai a udoud er a pension, me a rechad er a Belau el rokui el di tada, me a mesaul. Moses, a bo kora dilu el sandei er a mla me mong e ng mla er ngii sel ongdibel el ulemodou er ngii a rechad er a board er a pension, me a rechad er a obis er a pension, me ng mla er ngii er a bai er a Maiong. Ulemodong a rokui el chad el mesuk, me a rokui el chad el omelechang. Engdi doltirakl er a ruchais a tekoi el kmo uase tirke el bai er a Maiong a diak loikal mlo tedobech er tirke el melechang me a remesuk. Me ng mlo uchul e ng mla klou a belkul el de mer tia el station. E de ouchais el mo er a rokui el chad el mesuk me a remelechang el kmo ngera mo dubech a lak bo dekaingeseu el osiik, el olengit a ngeso er a rubak a chiak er a omesengelel Belau me a bdelul a kabelment er Belau el kmo se mengesuir tiang. E lak mengesuir e kede mo biou. E ua ikel bla mo ouchais el kmo uase, 10 el miliol a ikel tuobed er a ta el rak el mo er a rokui el mesuk, e a remelechang a di loia a 7 el miliol, e te mo melechel er ngii el obasu udoud el ngar er a omesengelel a pension. Ng mlo ungil mo ouchais er sel meeting el kmo a lak dudesuii tia me de mo melasem er ngii tia el omsangel, e tia el omsangel a bo lebechachau, e ng dikea cheldechuled er ngii. E klou a melekoi el kmo tia el pension a di mekesai tia el kabelment a ngmai a klungiolel. Ng di me mekuchais me a rokui el chad er a Belau el kmo uase te mera el di mekesai el chad a mesuk er tiang, e oumerk er ngii me a rechad er a Belau el rokui. Tia el 10 el miliol a oumerk el mo er aika el kemeldiil me aika el rokui el sengul a beluu er a Belau, bo dekaingeseu el rokui el ngosuir tia el pension me lak el mekesakl. E lak melebedebek el kmo se tia el pension a kumekesiu er ngii el mo er a ta el klou el bilas, e remesuk a ngar er a chelsel, me a remelechang me te ngar er a chelsel, e a rubak a ongeu a kirir el diak el chesechesii a ongeu el becherei tia el bilas me di lorael el opriid. Me a rengar er a chelsel, tir el ngii me de rokui. Me tia el babier a kmal babier er a ongit. Tia kot el ungil el babier, ng diak el ua ikel bebil er a petition el mla merael el uase me dokellii ta er a deruchall el kmal mekngit a blekerdelel, kmal metitur er a urerel. Tia kmal di ongit el mo rokui el chad el mesuk, me a rokui el chad el melechang. Uase a petition a mla mo merael er a beluu. Bo kerker el kmo tiang ngar er ker, e bo lsebechem el mo sain er ngii. Bo lsebechel tia el ongit el mo dars el mo er a president er kid er a rechad er a Belau el rokui el Mister Surangel Whipps Junior, me a rechad er a Olbiil, rechad er a Senate, me a rechad er a House. Bo lsebechir el oureor er ngii. El ua ikel bla mrenges el kmo uase el cheliosang el bechadesiseb er ngii, e ng oba udoud el mo er a bek el bingel, e diak a omelatk el uase tia el pension a klou a belkul el mo er a remechuodel, me a redirk ngeasek. A remechuodel a kmal mo chebuul, di te locha mla smuk a sesei. Di tirke el melechang a lak el ngongeseu tia el pension. E tirke el melechang a kmal di mo metom a ikel rokui el ududir el bla lengai el mesuk er tia el omsang el mlatk me a ta er a klebesei me bo de mechuodel. E kede kuk mei me kede olengull e ngar er ngii a ududed el ngar er a omsang el me te mo oltobed el olab el omeskid. Me ak di lmuut el omelek el olengit er a rokui el chad el melechang me a rokui el chad el mesuk el uase bo medidai el mo sain er sel babier el eko el ngelakl er kau, me a lechub e mereng sisel, e mo kerker e bo lsebechem el mo sain er sel babier er a ongit, bo dekaingeseu el olengit er a remengetikaik er a beluu er a Belau, bo lsebechir el nguu tia el pension el mo ta er a ikel kot el meklou a belkul el ngerachel el kirel el mekedmokl. Le ng ak di mo merekui el kmo uase ng ngar er ngii sel belkul a tekoi el kmo sel kede chebuul sel domtab er a bkenged er a eabed, e kede mo mekebechel temel a deleokl me debong, e ng diak debetik er a buk. Me te kmal chebuul tirka el kebiu el omelechang el omtab el kmo sel bo de meklou me debong e ng diak kldmokl e bo melbechachau e kom chebuul. Me kemam el melechang a kmal ousbech el chad kede melai el mo ulebongel er a klengar er kid, e kmal sebechek a rengmam a di denguu 5 el rak, e a omsang el bla bo lbechachau, me le uaisei el kulekoi er ngii el kmo uase mekngit a rengud a domes er a remengetikaik el diak lolechang er tiang, e kede mo sebechek a rengud el kmo uase tirka te di omes er tia el bilas el oltak er a diak locha ildisel a uleklou el mecherei me ng di merael el mo obinger. Sulang. El a uchul me ng kmal kora suebek a rengud a ua ikel lulekoi a ta er a rubak el uasei a ng mla Olbiil er a Kelulau a kilengei er sel supplemental budget er elii 2.6 million el ikel udoud el tilobed er tirke el chad el sorir el olengeseu er kid er a rolel a omekmeklel a lukel a klengar. E mei er kid me a kabelment er kid el donation a lechub e ng grant. Sei kid el udoud a 2.6 million el bo lousbech er ngii a kabelment er kid er chelecha el sils el mo lmuut er a September 30, ng 2 el buil me a tedobech el lousbech. E merekong e sel udoud se a letobed e tia kid a bingel. Ngar er ngii a beches el mo er a Olbiil er a Kelulau, ngar er ngii a dart el telael el mo er a Senate, me a dart el telael el beches el udoud el mo er a House, me a dart el telael el mo er a court, me a ta el miliol el mo er a administration, me a dart el telael el mo er a state government. E aika kid el udoud el 2.6 million a bo lousbech er chelecha tia kid el umas el medal a obis er a kabelment, el lousbech el mo lmuut er a okedei el kebesengil a ongeteruich. E diak a chimo el sens er ngii el mo er a pension, me a lechub e mo er a ngii di el chelebuul, me a lechub e mo er a klosechakl me a ikel chelebuul er a temel a pandemic. Me ak dirrek el oker el uasei, ng sebeched el mekerang a ua aika kid el obis a sebeched el chemoit a ua di sei aika el udoud, a sei aika el medechel el ta el buil me a tedobech. Me tia kid el beches el uldasu a iosang el mla tuobed er a president el mo er a Olbiil er a Kelulau, me ng dirrek el diak a udoud el mo er a pension, me a diak a mo er a SS. Ng di bai ngar er ngii a udoud er a chelsel el mo er a ngesecheklel a bebil er a rechad er a kabelment, employees er a kabelment. Ng ngar er a 3 million el udoud el mo ngmasech a ududir, a udoud el mo olengeseu er a tekoi er a dengki. Tirke el ousbech er a tekoi er a dengki. E diak a udoud el mo er ngii, a uchul me klou a ultutelel el uasei me mdolengit er tirka el mengeteklel, e ngar er a obis er a Olbiil er a Kelulau, le tir a orreked er a omsang el, me a president, bo lsebechir el kudmeklii a udoud el mo er tia el pension me a Klou a belkul el ureor tia el loruul er ngii a kabelment. Ng di kumdasu e ng tia el ongit a bai me kemam kora di go through er ngii el uasei ngerang kmu tia el ongit. Me ng kora oderderir me a rechad el orrenges er kid, bo di lorrenges er kau bo lsain er ngii el sorir. Me ngera kora ngar er a chelsel tia el babier? Ak di mo er sel Se er sei, el dmu el uase, sel klungel a, sel uldasu el dmu el uase te mo melasem, te mo olenganget a ududir a remesuk, el olab el mo meruul, mo mekekerei sel ngelsengesel, e olengesechekl a ududir a remelechang el mo umer sel ngelsengesel. Sei a ta er a kmal uchul e tia el ongit a mocha merael. Le aike el ochur el bla derrenges el bla lotobed a pension a uase ng locha ngar er a 15 el basent a mo nganget er a ududir a rechad el mesuk. 13 el basent. A mo nganget a ududir a rechad el mesuk. E sola e ngar er a 3 el basent a mo ngmasech er tirke el melechang. Ng di tirke el melechang a kabelment er a tedobech, e tia el loia tedobech. Me a uchul me ng kired el mo dmak, e mo di derurt el mesaing er tia el babier a lak el mengedmokl tiang. E sei a klungel aike el mo mengas er a ududem a lsekum ke mesuk, ng 13 el basent. Me a klungel sel mo mengai er a ududem a lsekum ke melechang. Te diak el kora ng lak el tekoi, te diak el dilubech er se er a tekoi er a Maiong. Ke kede er a lodengelii el uase tia merael el uaisei el di mo bechachau, e di le becherei, a uchul me kede mechelengit. A retoktang e Joel a kmo el uase, a kot el ta er a klou el rakt er a kngtil a bdelud me a secherel a bedenged, sel lengar er ngii a tekoi el di mo latk er ngii, el di melatk er ngii, el ka bo mchiuaiu er ngii. A lebo er a chelebulem. Me kemiu el chad a oungerachel er aika el rokui el tekoi, a lsekum ke medengelii a udoud el ngar er ngii, e be mtobed e mo ouchais e kmo bo mklou a rengmiu. Bo mklou a rengmiu, tia diak el sebechel el mo meterob el ikeikid a udoud el ngar er ker. Ng mo kusoiseb el di uase a louchais, ng eru el milun me a derengel el udoud er tia el Prosperity a me soiseb er a iosang. Ka bo ltobed el ouchais a rechad er a Olbiil me a Presidency, ng ngar er ngii a udoud me bo mechelellakl. Ng di lsekum ng diak louchais, ng mo a rechad a mo smecher. Aki mera el mo smecher, me te mla mo ta er a mermar tia el olengit er a rebeluk. Me bo dedak el meruul tia el tekoi. A rechad er a board er a pension a dikea el sebechir, me tirke el longelang el mer kid el uase, dikea el sebecham me aki mer kemiu a rechad el mesuk, me kemiu a oltobed el uase, e mngesukemam le ng mla mo 3 el rak el ki mo olengit er a president me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uase, mngesuir tia el ureor, e ng diak, me le lsekum ng diak, bo mngesuir tirka el oltobed a udoud, e ng mo ua ikel molekoi. Te mo melai, ongengetiid a 13 el basent. Me a lsekum ke melai er a 100 el kluk, e ke di mo, te minus a $13. E merekong e 1.5% a tirka el harau er chelecha el sils el oureor, me ng ngar er a 6 el basent, el mo 7 el basent me a tedobech, e a kabelment a loia se ta el basent me a tedobech, mo 100, me ng kuk mo beches el ikeikid el bo lolechang. Ng kirel di se, a lsekum ng diak a, tirka el meteklel a diak losiik a rolel a bebil er a udoud el osiseb er tiang, e a sei kid a mo er ngii. Kede kid mo olekesengelel e kuk mo mera el kirel sei. Diak, ak di kora orrenges er tia el cheldecheduch, orrenges er a cheldecheduch er a kabelment e te olengasech a ududir, olenganget a ududed. Sei kid a, sel kurrenges er tia el ngar er ngii er chelecha er a press conference me a session er a Olbiil er a Kelulau. E kid a diak a kangkei er kid er tia el kabelment. Ng di kede mlo kedong el mong e uase, aika kid a ngar medad el merael mei. Either e kom di olengei er ngii me ng mad me ng mo diak mosuk a blingeliu. Me a lechub a ki mo ngesonges a ududiu, e a ngar er a ududir tirke el dirk omelechang, me kede mereched er kid. E ngii a soiseb a udoud me te mo mei er ngii, kmal diak a dobedebekii tia kid el cheldecheduch el mla er ngii. A rechad el ulemei a kot e te ng mla ngmakelir, e obes er a rechad el, a uchul me kede mla remurt er ngii. E ngii a ulekum a mera el chad el kerekikl er a rechad el ngar tia el kabelment. E ng tilobed er a ngerel el uase a le kuk domes er tirka el mechebuul me a chuodel el chad er a Belau. Tia dirkak a ta el bo el subject matter er aika el Congress. Me a president ng dirkak a lak mo ker e ng diak louchais. Me sei a kumdasu e sei a ngak a mlo simbai er a ngar er a meeting. Le ng diak sal simbai er ngak. Ak simbai er tirka el mekekerei el chad el omelechang a ududir. Le ka plans. Me ng a kumerang el uase ng kired el sain er ngii le lsekum a kabelment a diak lomes er ngii, e ng mechas a renguk er ngii el tekoi. E le tia el babier a melekoi el uasei, olengit er tir el uasei, kemiu el oungerachel a udoud el president me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, bo momes a ikel rolel a udoud, ikel bediil el udoud. So, ng domed er chelechang. E bo momes a ikel udoud el ngar er a bank el ngar er a reserve. Ngar er a udoud, uldasu a ngar er a 7 el miliol mo er a 10 el miliol el ikel uasei ng cyclical reserve a government. E sel tuobed a administration el mle ngar er a 20 million, e ng di kede ng melasem mo aika el, of course, ak medechel sei kid. E dirrek el medechel aika ngar er ngii a 300 el miliol el investment er kid el ngar er a Merikel. Sel December 31, a 6 el buil a mei mong, ng mlo 331 el miliol. Me ngak a ulengit el uasei ng diak mle ngasech a bebil er aika el mo er tia kid el, me sei, e diak el medechel el me lmuut er a tia el mlo merek el ongelolem el buil, e mla ngmanget el mo 254 el miliol. Alii, ng mla ngmanget a ngar er a 51 el miliol. Kilo kuk mesa aika kid, e, of course, aika makit a beluulechad el mera el mo. Me sei kid me a tang. Me a tang a kmo ng babier er a Minister er a Finance el mo er a Olbiil er a Kelulau, tia el mlo merek el Sunday. El uasei ng kengei me kngai aike el 30 el miliol, aike el udoud el bilel er a ADB, el mei er chelecha el osiseb er tia el iosang el ngar er ngii, el mad er a 35 a ongeteruich el buil. Ak mesa me ak uasei, belkul a sei ng dimlak dengai, e ki mle 75 el miliol, di le ngar tia el mlo merek el rak, e a kabelment er kid a ngilai a 45 million, me ng medechel a 30 el miliol. E lak de melai er a ongeteruich el buil. Me ng sel kumes er ngii me aika el, tia kid el beches el udoud er a mla er a 2.6 million, me aika, belkul a sei ng ngar er ngii a udoud. Ng diak el kudengei el uasei ng ngera me ng diak el sebeched el. Ng ngar er ngii a llach el milkedmokl el uasei kede mo kodir tia el tekoi er a omenged, PNMS. E klou el tourism a bo dolai er ngii. Ng ngar er ngii a kirel 1.5 el sens er a 1.5 el kluk er sel 100 el kluk er a tax office, sel airport departure me a bebil er a udoud er sel mo er tiang. Sei mla er a llach. Kirel ngar er ngii a sesei er a udoud er a tekoi er a tia kid el marine sanctuary me a tekoi er a airport, el mo dak e te ngmai a sesei el locha er tiang, sei mlo diak. Me a kumdasu el uasei tia kid el udoud, tia kid el kmal udoud el 2.7. A udoud er tia kid el cheldecheduch. Mle kirir el di mesa se kid el ochur, e otebedii el mo er a pension plan me ng kuk mo diak el, le aika el udoud er a tourist sel mei er a chad e ng kirel ngar er ngii a 100,000 el chad, a kmo ng 1.5 million, 150,000 el chad. Ng mle sebechel se kid el ochur el ulekum te betik a rengrir er tiang, ng di kumes er ngii e ng diak lebetik a rengrir er ngii me ng. Ngak a omtab el uasei ng kirir a rechad el tir a ua kid el omes er ngii el chelebullel Belau er a klukuk el sain er a petition. I see. Kede a dirrek el medengei se ngar er ngii sel shipping registry, kede di sel llach, te kmal bla kulak a omriu. Oi, sei. El uasei ng bek el rak el dolai a diak el uasei a ngar er a 2 el miliol, kede 2 el miliol, me er a, e le sei kid el udoud a dolai er ngii el alta. Mo sebechel kuk di asa er ngii sel lemei e di mo soiseb el mo er tiang e kuk domes er ngii, e mo sebechel di merael me kuk diak bo de ngemur. Diak me a kora di uasei me tia el babier. Ke omelatk el uasei ng mo er a Olbiil er a, medal a Olbiil er a Kelulau er a oingerang me a rechad bo lodengei me a bo lorael a sain. Ngar er ngii sel session er a ongeteruich, ongeuid el buil. Ng start, ngar er ngii el. Aika tia special session. Session a start er a second Tuesday er a July. Ng start er a last week. Ng mo er a Olbiil er a uchei er a bo lemerek el regular session. E ng mla mo er a email. Bo le uaisei. Me sel di le ngka el rubak e merang. Ng ngar er ngii sel llach el, se ikel teksel a remittance a mo. Me kede oumerang me ng sebechir el rullii a llach, me a ikel soiseb er a shipping registry a mo er a pension. Ng kora beot el tekoi el di a dedu er ngii, e ng ua sengkio er tir me ng mla mo uaisei, me ng kora beot. Me a ulemuchel a kmo el uasei, a lsekum te medengei me a udoud a ngar er ker e bo el tobed el ouchais. E kede melechedung. Kede melechedung el melatk el kmo tia el metemall a ki mekerang. E merrak a kmal di kmeed. Me kid a ngar er ngii a rengeleked me a ngera el dongkerou er tir. Me a ulemuchel kede mlo, aika kid a bebil er a udoud el ngar er ngii, bo mngai aikang. Di lsekum metemall di mo mengreos aikang e medengei el ngar er ngii. E bo louchais er kid el kmo sei aika kid a udoud el mlak mesa el kede batelmiu. Aki orrimel er a rokui el chad el omes. A omkekerei el chad me a omklou el chad me a omoureor er a kabelment me lak moureor er a kabelment. E a bo dedak e a uldesued a mo tekoi. Me a lsekum ng kom mo kerrekeriil e ng tia el petition a betok el chad a obang. E me ng sebechemiu el dirrek el oudengua el mei er a obis er a Ngirmang, kom oudengua el mo er a, mei er tia el blai, me a lechub e ng kid a former governor er a Imeliik, me ng oba chimo er a petition. Kede try el mera ikel kot el sebeched el sain el mo betok, e a dul klim er a Olbiil er a Kelulau e mesterir el uase ngera uldesuir el kirel a ua ikakid el ongit el klou a belkul el mei er a rechad er a Belau el rokui a kumtab er ngii. E dirrek el bo dodengei el uase tia el ongit a diak el kora iungos me a lechub e lolemall a chisel a Olbiil er a Kelulau me a lechub e ng president. Kmal di ngii me a omsengereng el ngalek. E a modengei el uase a kemam a ngar er ngii a ududel me aikang, e bo olengit er ngii el uase ng diak meskak a bo meklii tia el klengerenger er a. Ng diak mo omdasu el uase, diak. Me a oldubech er a rechad el diak kulak, me a oldubech er a president, ng diak el somam el sain er tia el mo melemall a chisel, kmal diak. E kom mla medengei el uase ng ngar er ngii sel lengoiu a ulebades er a uchetemel a llach er a Belau, ng ngar er ngii a chimo er a section er a chelsel a bliongel a chelsel el uase a rechad er a Belau a ngar er ngii a llemeltir el mo dmak, e lmuut er a uldesuir, e sain a babier, e ng uldesuir me a lmuut. Sei a derurt er ngii. Me kom kmal mesaul el mo sebechemiu el tune in el mer tia el kedeb el program. E sei a mle moktek er kemam. Aki di kora olecholt er a uldasu, e mla omuchel, me a lsekum kom ngar er a ngerang e rongesemam, e msain er tiang el obengkemam. Le ki melatk er ngii el mo er a rokui el mechuodel el chad er a Belau. Especially tirke el mechuodel. E a remekekerei el chad a dirrek el ki mo latk er kemiu, ng di kemiu a locha sebechemiu el di kemiu el mo mengituuk er kemiu. Ng di kemam a di tia kid a source el mei er kemam. Aki ulureor el 30 el rak me a remelekoi me a rekrir el mle ultuil er a llach el milkedmokl el meskemam a klaumerang el uase ng diak molab a ududem el mo er a bank. Ke mo ultuil er a pension plan sel bo merek. E meskemam a ochur el uase a lsal kesai a omskuul e ng tia kid er a ta el buil. Me aika mla er a ochur el rokui el tekoi. Me a uchul me aki kora simbai a klengar er kemam a ultuil er a cheral a dengki er kid, me a cheral a keled, me a bek el bedengel a chelsengud er a chelsel tia el Belau. Oi, me kid a milelsid el ousbech aikang e me meruul a delengchekled me ng kora mekngit el tul uaisei e ng di a lak bo dedak el rokui e ng diak el meruul a tekoi. Me ng a kumtechei er tirka el teru el rubak e mereng a suliu el mo sebechemiu el ousbech er tia el TMC. E sei a moktek er kemam e mo sebeched el diak desal omais a obliil. Ak di oltul kora ngeuakl me a Iob e uase, sebecham el ousbech tia el olkiung, le a obliil el rokui bo lodengelii a uldasu. E de kaingeseu el kudmeklii, e ng klungioled a derurt er ngii. Kom kmal mesulang, e mesaul e Ngirmang, e mesaul e Secharraimur er a ungil techall. E kau a mo melemolem el lorael er tia el mo lmuut er a end er a session er chelecha el July. Sei a tokubets el program e kom kmal mesaul terung. Me a kuk lmuut el mo kasoes, e desa el uase ng tela mle ngar er a ududed.